All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APHLC Korkanthi Constituency Committee atum pen Tekelangjun ahithi along kangdang amei padoponsi amethang asong ajakong ansose kethirthe pen ning isivet pen sai keklemponji aphan pura chingki chethan amei padopon. APHLC Korkanthi Constituency Committee ameiphu Gongat Killing kecharipon bangso amei along kongchunbang Babul Rongpi ahin pensi mei kepha lamthe lapen alohi pachinipon. Mei along alohi aman pen APHLC tiripi amei along sai hemchunbang Dipendra Rongpi, Dihin Rimbang, Dhaniram Timung, Howraghat LA Youth ameiphu Gobin Rongphar atum pen kedanglok penang an APHLC asongjapo songjapi atum chetongdun rinti. Bangso amei along kachethanpon lake APHLC Korkanthi constituency along kedo-an klembangphu bangphi atum an sitame khei ajoine keklem kachepaduk pen kevangji MP kilik ahut ke-ongdung avote pen chepahai thek nangji, itum haidet matik lote methang ajakong chelongle lapen anparta town committee election along ta kachepatedunji aphan kachesik pinji aputhak ta arsikjit pen chingki chethanpon. Ladak Paklongkam along tame rat ameipi padoponji pusi chingvailo lapen a polling station tin asongjapo asongjapi atum sitame APHLC akemang aputhak kevangjilang a election tin along sitame non town committee election sitame Samelangso town tame doji lapen dak Dongmukak a town sitame doji lapen lason thaksi along kaprek kaprek kevangji election kevangjilang an sitame APHLC pen abangke ingtangkring pensi arjapdun thippo pusi pini ladak chingvaiponlo. Kedamtang MAC kilik ahut sitame aphai kijumhek mate 600 avote pensi remdunlo. Sita nelitum a constituency along pen abangke MP kilik ahut abangke 6000 avote pensi APHLC chepahaiponpo puta ningjepon. Lasi non kevangji Korkanthi abangke labangso MP election abangke Korkanthi pen abangke APHLC si ladak pen ke haivekpo lapen itum kedamtang ke 600 pensi remlo, non abangke nelitum apa 6000 pensi nelitum haiponpo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.